Vorliecie, uko nhuokecü puo rüsuo khe, u chükeshüu Jihova mhodzü nu khutuolie khe. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di Niepuu rüsuo keba pete kelushüyawe. Tsiedo kerüsuo tei hau nunu Kepenuopfü bu puo theja kesa pie uko pete tsüshükelie chü thienyü. Tsiedo kerüsuo tei hau nu Eli Neingulanuo Khromo, Director, Angami Baptist Nhicuko Krotho, bu Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsali nu uko tashükeba, bazha kese Eli Khriezenuo Suokhrie, tsali krüta Eno Phukuovilie Kesiezie, mechüu keze tsali khu 30 chüpie Niepuu tshelietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Kethodie kephrü Enoli Kenei Richa Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo, Enoli Zuve Sachü Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Uko pete la theja chashüketuo, Eno Meguo Metsülho, mu Melife, Eno Kekhrieyie Belho, zhapu hako bu kesieso di puotei selietuo. Tuokepra thuthe 17 khusokhu 1 nunu 7. Tuokepra thuthe 17 khusokhu 1 nunu 7. Ciekrie geinu dzü kru kepar. Israelmia mechü kehou pete Jihova diekhakeshü ki ze, Sin rahia nunu rülilie di rüyie vor Refidim nu uko razhüchü chülie. Derei sünu themiako bu krieketuo dzü ba mo. Süla themiakoe Mosa gei panya di puo ki, Dzü krieketuo khashü hie tsücie. Süla Mosae sie uko ki, Kiüdi nieko a pejoya ga? Kiüdi nie Jihova medo phiya ga? Derei themiakoe sünu terhü di dzü krie nyülie. Sidi Mosa gei panya di sie, Kiüdi no Ijipt nunu hieko ze par di, hieko nuonuoko mu hie khuriko bu terhü di siatatuoya ga? Süla Mosae Jihova ki sie di sie, A bu themia hako pie kedipuo chüta? Uko kecie pie a va kemoyo zote. Sitse Jihovae Mosa ki, Israelmia phichüko huo zelie di themiako mhodzütsa philie, mu n dzie nu no kethe se Nile rü vükeshüu theze selie. Hare, a Horeb nu ciekriu gei n mhodzü nu thatuo. Noe ciekriu vüshütuo, mu süu nunu dzü partuo, themiako bu krielieketuo la. Ru Mosae Israel phichüko mhingu kinu sükemhie chüshü. Siro puoe thechüu pie Masa mu Meriba chülie, kekreilamonyü Israel nuonuokoe mia gei panya para mu ukoe, Jihova u donu tuo mo me idi Jihova medo phikecü la. Ibriko thuthe 5 khusükhu 1 nunu 13. Ibriko thuthe 4 khusükhu 1 nunu 13. Puo lha 310. Ukepenuopfü phrakeshü kerüliu. Süla phrapie kezhü puo kerüli nu lelie vikezhü ki, nieko miapuorei sü va jowa molieketuo la menuoliecie. Kekreilamonyü süko sikelie tuoi di we dieliekeviu silie. Derei uko silieketa die sü uko la kepra jüte. Kekreilamonyü uko sü kerünyü ki kepele sa balie moketa la. Sirei we pelelieketakoe kerüli sünu lete. Ukepenuopfü pukeshü mhie, A a nei kemopfü se rüse zo di uko bu a kerüli nu lelie lho, isü. Puo kijü chülie tsenu puo mhathoko chü tsilieta zorei, kekreilamonyü mhara puo zha 7 dze pukecü, mu Ukepenuopfü zha 7 nhie puo mhatho pete nunu rülilie, si. Siro hau nu pu lakecü, uko a kerüli nu lerlie lhote, silaya. Siro dieliekevi sikelie kerieko kerüli nu lelie mote. Kekreilamonyü uko pelele moketa la. Sirei huomia bu sünu lelieketuo sü khrüpie zhü zo. Süla puo teisozha kekrei puo keda lapie thie, sisü. Sidi teicie kekra senu David geinu pukeshü khinhie dieko nu pushüwaketau, thie nieko puo pfhe siliro nie nu reta hiecie, si. Joshua kerüli khapie uko tsüwa liro, Ukepenuopfü kenuotsa nu teisozha kekrei puo pu lalie lho. Süla Ukepenuopfü themiako la zo we, cierei Sabat kerüli puo ba zo. Siro Ukepenuopfü kerüli nu leketamia, sümia Ukepenuopfü puo mhathoko chüwa di rüliketa tuoi rülitatuo. Süla dieze chü mo di miapuo bu rei tecüketa tuoita molieketuo la kerüli nu lelietuo u rhie chü saliecie. Ketho zo, Ukepenuopfü die kerhei mu kekuo kenei die, ziecha lutsahatsa puo kechü ki rei vikuo, sü u phou tsiu u ruopfü, u kere mu u keli zekho kekreishü, u nouleko mu u chünyü keba noudoko nie pepishülieya. Mu puo mhodzü nu chüpie keba kerheiro puorei rüshükelie jü. Sizomonyü we puo mhodzü nu uthuo u rüli pie pu phre zoketuo mhi nu zo we mha peteko hie lapie meyiemeluopfü ba zo, tsüketso. Puo pezie we, puotei kevi hau la. Uko keno rhe balie di, a bu Niepuu ki, uko thochieko la mezhie melotuo mo siro. Hei, sietse nu ketuo, mu kechachie tuo zotuo kecü, teigei rei, kijü rei, kekuo pete n dzie nu baketau. Kemesau, kekhrie ngukemezhie n chükepfü, kemiatho hieko Puo Jihova. N pezie we, a Niepuu, no mha peteko mhokezhau kekuo, mu hieko bu n themia nu chükecü. Hei Niepuu, hieko tsiedo rei, n pfhü kevor hauha, no se, hieko Niepuu di, hieko n die pie hieko chathalie nyü, hieko n dieko pie hieko chü pekuolie nyü di, tsiedo hieko nu kha kesa pie n tsü di, n ki mhasi kevi mu kesa ngulie di, süko se di n kedi lietho-u nu, hie zhatatie hie mese puo nu lhou phre zhü zoketuo, merü di hieko tsiedo n theja pfhü vor we. A Niepuu, no hieko ngumezhie di, puotei puo ma kere hau pie hieko ketsü, hieko mha puorei se di, mha hakoha chü mu si vokelie keba mo, hieko medo nunu lie mo. Noe n thuo mha peteko chükeshüte. No hieko keva vuoketuo nu zo shierei, hieko mhaca kekra mhodzü nu sitse tsolie lho zorei, hieko bu mhaca kenie kese puo, hakoha sa mo di hieko medo nu thalie kenjü zokecü, hieko bu süko sü rükra si. Hei a Niepuu, sietsenu kijüu zi bu zo shi, derei no kijüu chü pezie shü. Kezie khapie kijüu gei shüshü. N keha kerhei theshü pie kijüu gei shüshü. Hei Niepuu, hakoha hieko chülie kenjükecü vieko, no n thuo hieko la se morokesuo pete chü mu rheipie, hieko kechu kelhuo chüshü. Hieko kevi kekuo, hieko mhasi se di, mha hako yopuorei chükelie ba mo we, derei no hieko khriethor zo di, hieko bu n kekhrie süu nu sü lhou di, thie ketso, no hieko ngumezhiekeshüko se, hieko nei mu, hieko nou mevor, bavüdo kevi hau tso lakelie la rei, kethezie se n tsüya we. Hei a Niepuu, no hieko khriekeshüko, hieko tie nunu puya, no hieko ngumezhie shükecüko, hieko n pelelietakecüko, themia kekra, Jisu Khrista liepie u vie chülieta di, süko sü, kesu kerüle nunu pu parkecü, tsa sete. A Niepuu, hieko Jisu bu hieko vie chülieta ketho we. Derei hieko Jisu vie chülie mokecü, hieko süu sürei letaya mo kishi, hie thuo Jisu Khrista kitatie, Niepuu liepie u vie chüliete tha rei, n medo nu mo di, hieko medo nu lhoutuotayakezha. No hieko bu mha kedalie keshi, theja khapie hieko tsüshü shi. De no hieko chathakeshü, kedalie mo di, mha kekra nu hieko thuo, chü mo kele kemedo nu, chüzie kengumenguko nu, keda se di, n cha va jo vütuoyakezha. A Niepuu hieko mha hako kekra nu, pu tsi pu phalie kelho, no hieko kejoko va pie hieko tsü mu, hieko thachüko, süko süla n cha mezhieta mo di, thie ketso n kekhrie jieu hapie, hieko bu n die ze nu lhoulie nukecü, chatha khapie hieko tsüzhüyakezhako la, kethezie pie n tsüya we, n pezie we. Hei a Niepuu, puotei puo ma kere hau nu, hieko tsiedo, n kinu mhasi kesa ngulie nyü di, mu hieko kha kesa pie n dzie nu shütuo di vorkelie, hie kehoupuo bu shierei, pethetho chü di hieko kelhou pie n kekuo nu shülieketuo, no hieko nu teshü pie n kitatie baliecie. Ler n phi nu keba, themia tsa shie kra shierei nhicu phichü kerei di ler keba, hako hamia puo bu rei, u kele kemedo pie, chazou rüci rüho tuota di, bavüdo hau nu, n nuopfü, n kerhei die pukeshüko mezhie joa molieketuo la. O Niepuu, no hieko ngumezhie shücie. Hieko tsiedo, mhapuorei kekreikecü nu, n rüsuo za voketuoko nu, hieko kevi kekuo geinu chülie lho we, derei no hieko bu chünu di hieko chathakeshü kehouchieu nu, mhatho pie petho pese pie kebako, süko sü geinu n za bu zayie chüliecie. N ketho kerhei die nu hieko siliete. Rünyülie we, derei kepele se di, rünyü moketa geinu, vo khrütuota, medo kemo nu la votayakecüko, hieko chatha die süko se. Hei Niepuu, no hieko bu nu, n die ze di hieko nei tuolie nu se. Derei hieko n die ze nu lerü di, nupfhü nuyiepfü di n the pesuoyakecü rei, Niepuu mha hakoha, hieko mhodzü nu, hieko thuo hieko le kerükriethortayakezhako la rei, no hieko kejo vashü di, tsiedo hieko nu tesü kerünuo pie, mhodzü nu chülie di, n die puo ma kereko bu, hieko kelhou geinu, tsü mu theparü, puo si kevi vülie, no hieko kinu, ruopfü siko menguyakecü, merü bakecü, hieko süko sü kepu seya, derei hieko si tsa thortayakezha la, he a Niepuu, no hieko ngumezhie di, n dieu, hieko chü pekuoshüyakezhau, hieko si vüliekeviu, hieko chü kethepfu pie, kesuoko mho kuo tuoliekeviu, n ruopfü kekuo, n thejau, süu sü bu tsiedo, nuonuo n pfhü kevorko pete chü pekuo perhei pie, u pepi kesalie di, n thejako se u kechu chülie di, hieko mia puo bakecü kelhou geinu, no japie hieko tsükecü zasi bu, zhapu bu, kekreimia mhodzü nu, mia nei di, n pfhülie kesü kelhou lhou balieketuo, kelekemedo, kechükelie nu, mhatho kekreikecüko nu, n sa di chüzhükecü, si mu ngu di, n pfhü mengukelie bu, peteko kelhou gei vorkelieu chüliecie. He a Niepuu, tsiedo nuopfü, Neingulanuo shierei, no puo se di, ABCC nu, teigei kedi nu, kenyi pu chüketuoko, chathapfü chü di, puo bu themia kekra la, thejapfü puo chü di, tsie ketso n zhapu chü phirlie kekecüko la, n pezie we puo kelhou la. Puo tsiedo n kerhei dieu prushü ti ru, hie pete bu hauha, kepele sa di, medzelie, di puo bu, nha kere nu chüta molie, derei, kijü kevi nu le di puo si rüchükelie süu sü. No hieko ki menguyakezha de, hie rhie chü di vüpie n tsüshülieketuo la, no puo zhapu mho gei ja phishücie, siro hü cali nu n zhapu chüketuoko shierei, n ketho kerhei die phrüshüliete, süko peteko bu hieko chü pekuo se baliecie. Ba zha kese, kerüsuo krüta chükeba, hako pete rei Niepuu, n medo kevi kemhie di no tsiedo, hieko bu puotei therie nu, thela ketso, n medo keviu nunu, hieko khatsipie n kekuo dzie nu shü di, n dieko liepie, hieko kechu chülie di, kelhou kevi lhou volieketuo, theja bu hieko kelhou gei vor pheliecie, siro, tsiedo rei no ngumezhie di, hie nuonuoko, ki bu kekreiko nunu, n zhapu chü ba, no japie uko peteko rütsü di, u bu nu, u rhie u hie teitso chü di, uko chathako, süko sü bu rei, uko nou mvüshie di, kekhrie ketho se di, nuonuo hako rüguo pie n chatha nu tuolieketuo la, no kepethako shierei khruohishü, keze di, n rüsuokeba nhicunuoko pete bu rei, n kitsatie u kha ketho chü phre chülieketuo, theja bu uko gei vokelieu chücie. Hei Niepuu, themia kro puo tsiedo rei, kelho kemezhie rei chü di vorlie mo ba. Hei, phichü ketsa kemezhie rei chü di vorlie re ba. A Niepuu sürübei zo monyü, thenou suo, u kekhriemia rei ze kekhota, sidi nu, tsiedo ha zo shierei vorlie moketa, mha süko sü peteko rei, no hieko ngumezhie di hieko kecha rünyüshü di nu, japie süko sü rei tsü di, süko sü bu rei n geinu, thenou kerüli rei ngulie, mu n kehou uko va rükra tha zo kecü, rükra di u nou thepfu di, n tse n ru n thezie mu, n za kie ba zoliecie. Hei, a Niepuu siro no tsiedo, hieko mia puopuo kecü, ze kelerko, hako ha bu la pa zhü ki, hieko, zha hieko meseu nu, hie mia puopuo kecü, hieko, kethachümia phre we, mu süla hieko, kerüchü vo liro hieko, kikruko mission liekecüyo puopuo kecü, chü phre bakecü süko sünu, hieko bu hieko mission lie so sünu, hieko rhie chü di, hieko no pie hieko pesekeshüko, tesüpfü di n siemedzi vorlieketuo theja bu, tsiedo hieko pete kelhou chü penyishü di, therie nu thela ketso, hieko bu n ze di hieko nei, hieko nou mvü vo, kehou hau bu tsikelie chüliecie di, hieko mhatho pete pie n kekuo nu peleshü di, Niepuu Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu, kerhei Puo Jihova n ki kekhro mu theja cha di hieko mezhie meloshü we. Amen. Jisu kevi a ngo thor zo, puo a kelakelieu zo. Puo tsie krie geinu a ruopfüyaliete, rüdi krukezhü prei mote. Puo tsie krie geinu a ruopfüyaliete, puo khrüdi nie rei yalieya. Puo kekhrie kesü nunu a yaliete, puo dzie chapie a yaliete. Puo dzie chapie a yaliete. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, a mezhieko puo thuo sete. Puo a ngumezhie tuote, a rüdi lho, puo a chü pekuo sashüya. Puo tsie krie geinu a ruopfü yaliete, puo khrüdi nie rei yalieya. Puo kekhrie kesü nunu a yaliete, puo dzie chapie a yaliete. Puo dzie chapie a yaliete. Puo kemiatho pfhe nei se a huelie di, kimhu gei puo ze kesetuo. Puo a ngumezhie tsishüwaketa la, vo di kimia ze pheshietuo. Puo tsie krie geinu a ruopfü yaliete, puo khrüdi nie rei yalieya. Puo kekhrie kesü nunu a yaliete, dzie chapie a yaliete. Puo dzie chapie a yaliete. Kethodie ketherü kephrü tei balietuo, tsiedo phrüketuo Mhakechüko thuthe 3 khuso 11 nunu 26. Mhakechüko thuthe 3 khuso 11 nunu 26. Puo lha Ketholeshü Kesau nu 165. Mhakechüko thuthe 3 khuso 11 nunu 26. Rüsuoki nu Pitor mia kepetha. Themiau Pitor mu Johan unie ze tuota, siro themiako u ngo phi di keze ta Solomon kipfhükhro ükezha nu uko ki vorta. Abraham, Isak mu Jakob nuoko Kepenuopfü, morei u puonuoko Kepenuopfüu thuo zayie kechü kekuo pie, puo kituou Jisu gei shüshü, nieko puo khapie miadzie nu shüwa. Pilat zowe puo khashüwanyü sie zorei nieko Pilat mhodzü nu puo meliewa. Sidi nieko kerhei khakeshüu dukhriwa, sirei Ukepenuopfü kesia nunu puo tsü perheiliete, hie süu zhapuko zo. Mu siro kezeko, a sikecü nie rei mu nieko mho kezhako rei si tso mo di süu chüwa. Süla thenu kedilie di rürei Ukepenuopfü ki vorlie, silie liro nie kephoumako vawatuo. Puo mha peteko chü kesa la morokesuo teiu vorkemochie teigei ba morosuo. Ukepenuopfü thiedzütho puo kemesa siedzekesiko tie nunu pushüwate. Kehoupuorei siedzekesi süu die ze kemo themiako donunu puo phe kemesawatuo. Nieko siedzekesiko, nusenuoyieko mu Ukepenuopfü nie puonuoko ze dietsi diekho chükeliemia nuoyieko zo. Sidi puoe Abraham ki, siro n nuosenuoyieko geinu kijü nu seyie pete bu theja pfütuo, sishü. Ukepenuopfü puo kituou se sier di ketse rie pie nieko ki shü, nie kehoupuo bu rei mha kesuo kechüu nunu rüreilie di theja ngulieketuo la, sita. Niepuu die geinu pete bu theja kesa ngukelie chü thienyü. Uko cie mha kengukecü tei balietuo, tsiedo deaconko chalie chüshü tha. Mha kengulieta ro, eno khriephrietuolie Sekhose Khedi leshüki chaplain bu Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo. Kekhrietho kemesa Niepuu Jihova, hieko khrie hieko ngumezhieyakecü Kepenuopfü, mha pete kesepie hieko tsüshüyakecü Kepenuopfü, hieko tsiedo mhodzü nu lerkelie, no japie hieko ketsü, kediuyo se lershüte. No japie hako mho gei shücie. A Niepuu, sidi hieko bu nu n theja se di, Zakia Jisu Khrista ze kesekelie ki, mha kevi chü nyütakecü, mephru mevo di kejü ketsopfümiako khruohita nyükecü, theja sü bu nu hieko vie chülie di, hie ketsa kediuyo khashü shierei, kekra khashü shierei, hie nu hie nei shie di, a Niepuu, n zapu nu, n kinyi bu nu, khashükeliemia chüphrekelie chücie. No ja keshü zo, n theja zo hako, sükemhie se di, a Niepuu n kidi rüvie nu, n zapu chü pezha salie. Sidi Jisu Khrista kekhrie theja, ngukemezhie theja, bu nu hieko vie chü pekra salie di, n zapu nu, a Niepuu hieko bu nu, cierei mephru mevo di, n zapu chü pezha sakelie chücie, Jisu za nu cha mu melou shüwe. Amen. Kepesikecü tei, Enoli Keneihekhonuo Belho kethupfü bu selietuo, puo puotei se kewa sie mia krapfhe Khikha Rülizu Khriesarüko bu zhapu teiu selietuo. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di nieko peteko kelushüya. Tsiedo kehou sie deaconko bu va puo ba sünu di Reverend Doctor Rukovilie pastor-e kieshüya. U kehou pede tsüphrü chükeba Enoli Kruvinuo Mechülho Niepuu dzie nu rülite. Thie thehe sie ba kenie ki Reverend Doctor Rukovilie puo kekhruohieko mezashütuo. Puo ki liro Narakizu Pikhel nu ba mu u kehou mekhru chü nunu khrutuo. Kehoupuorei vo kepekro di kikru nu thu peluo siro kecha nu rei kekhoya bacie. U kehoue Compassion Ministry nunu Niepuu zapu chü vorkezhü kemhie, nie kehoupuorei ministry hau nu kekhruohishünyü ba liro, süki rüka shierei, morei kecükekrie nya, dali, tier, cini, capeta, thunuodzü, tin fish, lhako, hakemhieko rei se kekhruohishülie kevi bakecü se nieko petsoshüya. Dzülu kepfü la mia kro puo baptism class chülie bate, cierei mia huo dzülu kepfü nu u dodzü chülie nyü ba liro pastor deaconko ze kepfhesilie rei vi we. Vorketuo zha kecha kehou zhü Manipur nu kevü kebu kebau la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie ba pengou. Vorketuo Niepuu zadu Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor kerüsuo nu kepekrocie, nieko pezie. Kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Eli Neingulanuo Khromo, Director ABNK, tsie zapu tei se puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Siro u Angami Baptist Nhicuko Krotho za se parta zü la, ABCC nu uko Executive Director chükeba, Reverend Dr. Rachülie Vihienuo mu puo ze kejieduo di hieko lietho chü bayakecü le di ABCC tsüki ha kikru 18 baya, süla hieko mia pete za nu kenei mu kelukeshü se vor di u kehou rei pesishüyawe. U kehou a la cha baya, krotho la rei cha baya, u ABCC la rei cha baya, sikecü la, hieko bu mu a bu rei vi mu shürho a nei di lietho chü bakecü se kehou rei pesishü, nieko kecha la nieko pezie, vorketuo tei nu rei krotho la cha ba zocie kecü nieko ki chashünyü. Süsie thie puotei kevi hau ngulieta zü la, thie uko nhicuko krotho dze, puo kenie rei kezashünyü. Tsie thie Angami Baptist Nhicuko Krotho khro nhicumia, mia 157,200, u za rupie ba. Nhicumia kepetha mia 1000, kezie zaki ba, hamhie di, keze di zhapu chüzie, sikecü la, uko nuonuo hako pete la rei cha bacie, süse kehou ki chashü mu pesishü. Siro thie ABNK, Angami Baptist Nhicuko Krotho, mhatho kemeyietho mu kezhatho sü, nhicu hako bu dieliekeviu silie, sidi kepele nu phou se, puo rüguo se la shierkeshü sü u kemengu mu u kecha kezhatho we, sikecü la kehou bu rei hako la cha bacie kecü pesishüya. Tsiedo puotei kevi hau ngukelie la u nei ba Kepenuopfü, thejako rei rükra kesa bawe, derei a kemhie zümia ro nhicuko donu diepu pekraya, sikecü la nhicuko ze kerüchü zü u neikoya mu vor di, kehou ze ki zhapu chüketuo, ze kekrothoketuo, u kemha rei za, sidi le tha. Derei Kepenuopfü japie a tsüshükecü, puo die phrü di a nei bayakecü, sünunu, mhaca huo se di kezalie nyü ba. Uko kehou tsüphrü chü vorkecü, Eno Kevirüya tsali a ki vorlie, tsali hau zo sü uko mia pete si ba, pemo rei chü si ba, mia pete haidi keli di, uko puotei kemeyieko nu tsali hau chükecü u nei seya. Mu tsiedo kerüli dze hau Ibriko leshü nu meho bakecü ki tsali hau rükra vorlie. Eno Kevirüya tsali hau zokeshü puo tsaliu nu kerüli dze pukecü, va 14, 15 mese ki puo Khrista geinu kerüli ngulieya le, Khrista geinu kerüli ngulie lho, sizü se di zhapu chükecü ngulie. Puorei puo kelhou mehokecü shie mha puo la re thorkecü tei puorei ze kesekecü la die hau parte nhie kecü uthuo sikecü puorei le. Kerüli ca puo va puo va kenie pushü di tsaliu tsita mo, derei pu la mu pu la lakecü Khrista kinu kerüliu vorlie le kecü sü se zhapu chükeshü süyo rei rükra bawe. Kijü hanu themia pfhü mu mengu thoryakezha puo sü kerüli rei nhie sikecü le ba, phichümia rei nhicumia rei kerüli hau menguya. Kejü rei kenyiu rei kerüli hau pfhüzhüyakecü. Themia kelhou mehokeshü ki, themia zowe thenu, rülilie motakecü shie u la re thortayakecü. Morei thepie kemesi rekecü se jükelie ki thenu kerüli mengu thortayakecü. Puotei puo, morei va puo haikecü rei ze kese phre mecie mu haikecü, rükra ba mecie. Kerüli hau puo ma re thor, rüli kerüli hau ngulie mota zü shie themia la re thorkecü. Hau dojü bakecü ki mia krünuoko tha rei le sü, nhicuko tha rei le ba, kikru puo nu, mia krü puo nu, mia krü puoe puo nuonuo puo die zelie mo bata zü shie, puo la re thor batayakecü, thenu kemezhie baya zü, puo nuo bu vi lalieketuo la thehie chü mu kerüli sü rei mengu baya zü uko rükra batuo. Sümhie di nhicuko rei sikecü tei rei ze keseya. Kikru huo nu u krü zhukrie meze chükecü la, u krü kegei keme bayakecü la, u nuonuo bu rei süko le pie u nou u ketsa kerapfü u la re thor di, u nuonuo u krü la kecha chü bayakecü, teisonhie u krü la kecha chü baliekecü puya mu, hako rei hamhie di kerüli shikecü puo mengu. U krünuoko bu vi lalie zhü we, sidi kerüli mengu bayacü la, kerüli shikecü ki phichü rei nhicu rei menguyakecü. Se morosuokecü sü ngulie. Ibriko leshü nu thuthe 3 mu thuthe 4-u nu, Kepenuopfü geinu rübei kerüli ngulieyakecü sü pushü. Ibriko thukeshü themia hako kepele thau, leshü puo nu, ca se thushü di ngulie. Shikecü la haki ha rei ba se meciete kecü la mhaca se hako kezashünyü ba. Ibriko leshü hau thukeshü themia kepele kro tsükeshü themia hako uko kepele thau. Uko kepele zho ro medzi tsa ba zo, shi petsü se di kepele zho medzi zhü zo. Derei thetho chü di, Kepenuopfü penuo vorlie mo baketa tei puo ze kese. Sidi ngulie. Uko Kepenuopfü dze peteu si bata zo, shi si pevi thor vo di petha rei liekevi, kepethamia chüliekevi thanu rei parta zo. Derei thenu nyülie mo bate, shi süla Ibriko leshü hanu kethu bu themia hako ki rürei la vo di n sedeu meho lashücie. Chüliekevi kekra bakecü la n sedeu nunu la voshücie kecü pushü zhü ngulie. Ruopfü kelhou nu rei memielie mo bata zhü. Süla Ibriko leshü hau thushükecü bu pu di, vitsikelie, sütsa pfhü zhü zoliecie, nhicumia tsau tsü ba zotuo me, ruopfü ca kemeti tsü salie morosuote le, sidi kepelemia hako, tarho mu uko ki pukecü leshü puo kecü sü ngulie. Uko vor di, uko Ketholeshü nu, Ibriko leshü die therie nu mehokeshü ki, Ibriko thukeshü kepelemia hako kelhou thau rei kezhütho nu metsü mecie di ngulie. Khor di diecha kerie nie pukeshü, Ibriko ki keshü leshüu pie Khristamia kro puo. U kepetsu kra miemie shierta zhü zü la kepeleu khawalie kevi, kemichie nu baketa kro puo ki shü. Sidi uko kelhou thau rei haki ha, uko Bible nu metsü mecie di, uko die therieu nu thupie bakecü ngulie. Si bata zo, kepeleu nu rei tuota zo, mia mhodzü rei rie tuota zo, si pesü thor bata zo, derei, kepetsu shierkecü ki kepeleu rei khamha lawalie kevi kemichie bata zo, uko hamhiekecü tha puo kelhou thau ngushü. Haidi kerüli cau si tuolie mokecü, kepele cau le pesüshülie mokecü baketa tei puo nu, Ibriko kethu we, morei hau pethakeshü themia hau we, kerüli cau la cü puo sedeu nunu petha lashükecü, puo sedeu keze di meho lashütuo khie, sidi themia hako chatha mu petha lakeshü ngulie. Tsiedo Ibriko thuthe 4-u nu mhaca die se di kepushünyü tha. Thuthe 4 khuso 1 nunu 3 kerei kiko phrüshütuo a. N rei Ketholeshü kephrüpfü rei phrüshüwate, derei, pete phrü motuo di puo donu kro puo haidi phrükie ba. Thuthe 4 khuso 1 nunu 3 therei kiko. Süla phrapie kezhü puo kerüli nu lelie vi kezhü ki, nieko miapuorei sü va jowa molieketuo la menuoliecie. Kekreilamonyü süko sikelie tuoi di we dieliekeviu silie. Derei uko silieketa die sü uko la kepra jüte. Kekreilamonyü uko sü kerünyü ki kepele sa balie moketa la. Sirei we pelelieketako we kerüli sü nu lete, shi. Ca kerieu, kerüli keshü ki hau kedipuo ga, kedipuo pu ba ga, khuso 1 mu 3 haki ha ngulie. Kerüli hau, vor puo sedeu nu meho lakeshü, puo sedeu ro kerüli hau dieliekeviu zo. Mu dieliekeviu pelekelieu zo. Sidi metsü mecie di, rümekhro di kepelemiako tarhokeshü ngulie. Dieliekeviu, uko mia pete si ba, rünyü ba, dzülu pfütuo bakecü nhie phra rei shüya, se di u zhapu chüya. Khrista kephouma, u kephouma la krus nunu siashü, puo zie pekrushü di u kephouma rhalie. Zha se nhie rheilashüte kesia penyülie di, mu rheilashüketa hau pelekeliemia. Jisu pie u Niepuu u kelakelieu chükeliemia, kelakelie nguliete. dieliekeviu sü zokecü. Pete la chükeshü nhicu la rei phichüu la rei pete la khakeshü. Mu u bu rünyü di pelelie nukecü sü pushü. Khrista pelelieta ro kelakelie ngulietuo shi. Kelakelie ngulieta ro nuneu vortaya. Kelakelie ngulieta ro Kepenuopfü ze kekrotho lalietaya. Thiedzü kephouma la dathe tuoketau, Kepenuopfü ki volie kenjü tuoketau chü kemene lashü. Mu sünunu thenu kerüli ngulie, sünunu kerüli themia gei vorte, hamhie di puoe Ibriko leshü nu rei kepelemiako puo sedeu sidi kerütho nunu, si kerütho nunu themiako chathakeshü. Dieliekeviu mu pelekelieu nu kerüli ba, kerüli kedipuo ga shikecü ki puoe hau se di ketarhoshü. Cha kenieu, kerüli, siro kerüli hau kimhie di ngulietuo ga kecü khuso 3-u thela kiko, sie khuso 5 mu khuso 6 nunu se thakie chü di kepelemiako chatha lakeshü ngulie. Khuso 3-u thela kiko pukecü, Ukepenuopfü pukeshü mhie, a nei kemopfü sie rüse zo di, uko bu a kerüli nu lelie lho, ishü. Puo kijü chülie tsenu puo mhathoko chü tsilieta zo rei, haidi pushü. Khuso 3 die hau mehokeshü ki, die, Ketholeshü kekrei puo nunu se vor di pushütakecü ngulie mu sü Tsaliko khu 95:8 nunu 11 kiko die hau nunu vorkecü ngushü. Uko Tsaliko khu 95 mehoshükecü ki, khu 95 khuso 8 nunu 11 mehokeshü ki, die hau ro vor di Israelmia dze pu batakecü ngulie. Meriba nu tuoi nieko nu perewa hiecie, Masa rahia nu tuoita hie, sidi Israelmia Mosa teiki vo di, Masa rahia nu chüketa dzeu pukeshü ngulie. Sünu nie puonuoko a medo phi, a mhachükeshüu ngu zorei ukoe sü ketso. Teicie 40 thephu sü metsü di ukoe u melou nu rütsi tuoketamia, mu uko a kru nu tuoyakemomia ita. Hamhie di vor di Ibriko leshü nu thuthe 3-u nu pukeshüu pushü. Süla a nei kemopfü rüse di uko bu a kerüli nu lelie lho, iwa. Hamhie di pushükecü. Vor di Mosa mu Israelmia dze hau se thakie chü di, kimhie di kerüli ngulieta, morei kimhie di kerüli pejüwaya ga kecü hau se thakie chü di ngulie. Mia pete Masa rahia nu Meriba dzeu si ba pede di pu lho. Derei thedze hau tuo kepra leshü 17 nu ngulie, tsiedo Ketholeshü kephrüpfü uko phrüshüwate mu uko sü rükra la ba mecie. Nuolhou Tsüphrü nu ngulieya, Nuolhou Tsüphrü thuthe 20 nu ngulieya. Pu lakeshü zho, thuthe 32 khuso 51 mu 52 nu sü ngulieya, thedzeu peteu ngutsilietuo. Israelmiako Kepenuopfü kedakelie themia hako, Kepenuopfü u ngo thor di uko shüphrashü Ijipt nunu. Uko Kepenuopfü u ngo mhatho pete ngu zo. Thepe kerü vorkecüko ngu zo. Uko dzükezhau rei biekhoshükecü ngu, uko mana rei tsü, Kepenuopfü khakeshü süko rei pete tsü zo. Mu uko Kepenuopfü mhatho metsü mecie di uko mhi geinu ngu tsü rei mu krie rei shikecü themia kro puo. Ukoe sidi Kepenuopfü uko la rhükeshü mithu nu dzü mu mepfhi dzü kijüu nu vortatuo di uko rüve vorzhü, mu uko vor di kijü sü puotie rie nu rei batakecü sü thedzeu phrümenuo vo ro sü ngulie. Sishikecü la vor di Meriba dzeu mhodzü ki Mosae Israelmia krüta 12 ketsepie Kanan kijü sü kimhiekecü puo shi riekecü uko thedzeu pede phrü vo ro sü rei ngulieya. Ukoe penuo tei bate, kijü promised land, kijü hau uko la chükecü nu letatuo bate. Hai bakecü teipuo nu ukoe pelelie motakecü, die ze nu thalie motakecü. Terhüliekecü ki, dzüdzüliekecü ki, ukoe uko penyatakecü, uko nei mo shietakecü. Süla Mosae Ketholeshü nu pukecü, uko keciepie a va kemoyo zo, shi uko nei mo pezha thor shietakecü. Sidi kemerie rei chü di nhie, shikecü rhei puo thashükecü ngulie. Mu Kepenuopfü kepeleu gei thashülie motakecü, Kepenuopfü pelelie, sidi puo thuo khashütuo le, kecü sünu thashülie mote. Kepenuopfü ngu zo, derei Kepenuopfü puo ba, kecü puo kemesau rhushülie mota zü ngulie. Mu süla Mosa bu thechü hau se di Meriba, shi. Kegei kecü thechü, sidi uko Ketholeshü nu ngulieya. Masa, Kepenuopfü dojü kecü thechü, sidi ngulie. Ukoe pele mote, die ze nu thashü mote. Sikecü la süko chükewa la Kepenuopfü themia hako bu a rüli chü nu, a kerüliu nu lelie lho. Idi puo die rest se di, puo die peto se di pute. Mosa sa di, hakoe sidi teicie 40 nhatsa nu lhoutuo di puo uko Kepenuopfü mhatho u ngokecü ngukecüko le di Kepenuopfü kijü khakeshüu pralie motakecü. Pele moketa nu mu die ze chülie moketa nu, Kepenuopfü kerüli sü va jowaya le, Kepenuopfü kerüli sü ngulie motaya le, kecü Ibriko leshü thukeshüe, haidi kepelemiako chathashü, pelekecü mu die ze kechü hau Kepenuopfü mhodzü nu meyiethorkecü, mu hau ba motakecü sie lelie kenjükecü, philie kenjükecü, sü metsümecie di kepelemiako thashü. Sidi puoe die ze mu kepele dze pu ker di, kerüli hau, derei kerüli haue kechachie vie puo ba, sidi puoe kemerü sü rei pie kepelemiako tsü lakeshü ngulie. Ker di khuso 4-u nu, kekreilamonyü mhara puo zha thenie dze pukecü. Mu Ukepenuopfü zha thenie nhie puo mhatho pete nu rülilie, sidi pu lashükecü. Die ze nu mu kepele nu tha mota zo shie ngulie mota zo, ukoe ngulie mota zo, khapie uko tsü mota zo. Derei cie ngulie vi bakecü ki, cie rei ba zo mu hau kechachie ba zo kecü kemerü die sü se di kepelemiako tarhokeshü ngulie. Kerüli hau, zha thenie dze pukeshü, zha thenie nhie mhara puo, zha thenie nhie rülilie le kecü hau, kerüli hau kechachie lakecü sü thapie uko kieshü tsü ngulie. La vor di puo sedeu mehokeshü ki, die hau kedipuo la puta ga kecü la vor di Adam mu Iv unie dzeu rükra lashünyükecü kepelemiako bu puoe sikecü puo nunu rei pu nhie. Adam mu Iv unie kephouma, phoumawakewa shie Kepenuopfü ze keperokecü ba sa mote. Kepenuopfü teisonhie unie ze chatuoyakecü, thehe shie, tei keku ki vor unie ze chatuoyakecü sü ba sa mote. Unie ze kerüchükecü, kekrothokecü ba sa mote. Mu themia hamhie di volie kenjüte. Kepenuopfü ki volie kenjütakecü. Puothuo puo kevi kekuo se di Kepenuopfü ki la volie kenjü, kekrotholie kenjükecü. Uko vor di keriekitho mehoshü ro sü ngulie. Derei Khrista, Jisu Khrista, nuothonuo, sidi Ibrikoe Jisu Khrista se kiekecü. Nuothonuo la, we puo pelelie ro Kepenuopfü nuonuo chülieketuo khashüwate. Si. Mu vo salie kenjüta zhükecü sü tu la vor di chü kesa lakeshü, chü kemene lashü di phie Kepenuopfü ze kekrotholie vitakecü. Kepenuopfü rhei nunu themia chüshü di kephouma la nu sü va tsikewau. Ciewe, kelhou kesau pie nieko vie chülie vite le, Jisu Khrista geinu, sidi Kepenuopfü die nu ngulie. Mu sükemhie di, zha thenie kerüli hau rei chütsi lakeshü, kepelemiako la we chü pevi lakeshü, uko sü peleya. Mu Kepenuopfü ze kekrotholie di kerüli sü ngulie vitakecü sü cha khrüpie uko tsüshü. Ketholeshü phrüpie süyakezhamia puoe, a ciedo puotei hau seketuo la leshü kro puo phrü ba. Mu Ketholeshü phrüpie süyakezhamia puoe, vor di haki ha, khuso hayo ha dze pukecü phrüshü di a nei se, mu a khruohi se kecü la se keza rei shünyü. Puoe khuso hayo dze pukeshü, Keriekitho thuthe 1 mu 2-u meho lashücie isi. Hanu Keriekitho thuthe 1 mu 2-u nu Kepenuopfü zha puo nunu zha 6 ketso mhachüshükecü sünu. Zha puo nunu zha 6 ketso, teisozhau tsitakecü ki. Teizi vorte, teiso mu teizi, sidi Kepenuopfü rüli laliekecü, teizi zhau tsiliekecü, teizi teiso dze pukeshü ngulie. Derei Ketholeshü nu zha thenie nhie dze pukecü ki teizi teiso dze pu mo le. Sikecü la zha thenieu nue rülilie, sü zo moro teizi teiso dze pu ba mokecü hau, kechachie batakecü sü rei tha pevi se pie uko kieshü le, sizü puo thupie zhü di ngulie mu. hau ketho sete nhie kecü le mu sü se di keza lashü. Hamhie di kechachie la bakecü Sabat sü, Ukepenuopfü zha thenie nhie puo mhatho pete nu rülilie kecü sü khrakemeti lakeshü ker di thuthe 9 nu. Süla Ukepenuopfü themiako la zo we cierei Sabat kerüli puo ba zo, sidi, puo pelekelieko la kerüli hau ba zo, sidi pushü. Khuso 10-u nu, siro Ukepenuopfü kerüli nu leketamia, sümia Ukepenuopfü puo mhathoko chüwa di rüliketa tuoi rülitatuo. Sidi metsümecie di uko ki pushüwata kecü ngulie. Kerüli hau die ze mu kepele nu vorya mu kerüli hau kechachie vie, puo pelekelieko u viete kecü uko ki pushü. Kerüli hau thie ngukelie, thie puotei kevitho takecü Ibriko leshü nu sürei pie kepelemiako chieshüwe. Thie puotei kevitho kecü thuthe 4 khuso 7 nu uko ki pushü. Thie, süla puo teisozha kekrei puo kedala pie thie sishü. Idi thie teisozha hau takecü. Sidi teicie kekra sie nu David geinu pukeshü, khinhie dieko nu pushüwaketau, thie nieko puo pfhe silie ro nie nu reta hiecie. Haidi thie puotei kevitho te, haidi pukeshü ngu lalie. Ker di khuso 8-u nu Joshua dzeu pu lashü, hau pu kemetsü pie uko kieshüketuo la Joshua dzeu se la vor khe lashütakecü ngulie. Joshua kerüli khapie uko tsüwa liro, Ukepenuopfü kenuotsa nu teisozha kekrei puo pu lalie lho, isü. Kethu we hau pukeshü ki puoe Israelmiako teicie 40 rühoutuo di kerüli nu lelie mote. Sisü mu siro Joshua Israelmia kro puo phukesau ta ze di kerüli nu lelieketako sü nguliete nhie. Haidi letalie vikecü la, Ibriko leshü kethu bu hau pu kemetsü sashülie kecü sizü puorei ngulie. Derei hanunu we rükrakelieu sü Joshua Israelmia ta ze phrakeshü kijü nu vokelieu kerüli ketho moluo, derei sü pelekelie, Jisu peleliekelie nunu kerüli ketho vorkecü. Themia puo la kepelemia la kechachie kerüli bakecü sü thapie uko ki kemetsüshütakecü ngulie we. Joshua teiki kedakelieko la puo theja puo chü kreipie ba zo. Derei thie Jisu Khrista kijü hanu vor di uko kelalieketa la, thie kerüli hau we kechachie vie puo takecü sü rei pu kemetishü. Mu ker di khuso 11 nu die ze mu kepele la nu kerüli ngulieya kecü sü pu kemeti sakeshü. Die ze chü mvü di, mia puo bu rei tecüketako tuoita molieketuo la, kerüli nu lelietuo u rhie chü salie khe, sidi metsümecie di vacha phi morei metsümecie di pushüwatakecü ngulie we. Dieliekeviu pelekelie, mu Kepenuopfü die ze nu thakelie, puo sedeu nu la voshücie, therieu nu, n kelhou therieu nu la voshücie keshü hau, uko ki pu mu pu lakecü sürei ngulie we. Ker di cha dieu mehoshünyü ba. Kerüli ngulieketuo la, thie n chatha kevitho, thie a chatha kevitho, Kepenuopfü die, khuso 12 mu 13 nunu mehoshünyü ba. Kerüli ngulieketuo la, u chatha kevitho, Kepenuopfü dieu kecü. Mia pete khrü Kepenuopfü die ker di Ibriko 4:12 hau pemo se baya nhie kecü le. Mu Sunday school nunu hau pemo share tayakecü rükra ba. Puotei pete nu u khruohi sekecü die puo. Khuso 13 nu pukecü Kepenuopfü dieu sü rhei ba, mu Kepenuopfü dieu kekuo, puo mhatho chü bakecü, puo kekuo nunu puo mhatho chü bakecü die puo. Sidi, Kepenuopfü dieu kedipuo ga shikeshü ki pushü. Vor di Isaia leshü nu mehoshü ro, a die paketau methuo la lerya mo, sidi pukeshü Kepenuopfü dieu puo kekuo bakecü ngulie. Mu Kepenuopfü dieu rhei ba mu puo kekuo bakecü hau nu zhiecha puo se di kemedzükeshü ngulie uko. Zhiecha lutsahatsa puo kechü ki rei vikuo, sidi Kepenuopfü dieu se pushü. Zhiecha puo mehoshütuo ro, Zhiecha puoe pie mia puo zeshü ro, puo kerheiro liewalie vi. Mu sünunu leshü ro, puo phou, puo mo mu puo phou biekho kekreiwayakecü, puo mhaleu, puo mo hau mu puo mhaleu siatayakecü. Uko mia puo zhiecha se puo zeshü ro shikecü thakie puorei lelie vi nhie. Derei Kepenuopfü dieue zhiecha ki rei viko ikeshü ki, Kepenuopfü dieu nu thakeliemia, puo phou, sü puo mhaleu, mu puo ruopfüu shi. Kepenuopfü mhathoko donu themia rübei puo ruopfü keba zo kecü uko silie. Hau ze kho kekreishüya, sidi pushükecü ngulie. Kepenuopfü dieu phrü mu rünyükeshü nu pelelieya, mu pele morokesuo silieya. Mu we pelelieta ro kephouma nu u ruopfü sietuo keta sü chü perheishüte, kechachie kerhei uko viete shikecü. Puo phou mu puo ruopfüu ze kho kekreishüya kecü hau tsa nunu pu bakecü. Kechachie kerhei vortakecü, ruopfüu chü perheishütakecü sü ngulie. Kepenuopfü dieu phrükeshü nu mha kevi mu kesuo silieya. Si. Kepenuopfü dieu phrükeshü nu puotou mu kekrükecü silieya. Sidi themia nu le, mu puo nu doko nie pepishüya. U kevü bakecüko, lelie mo bakecüko, chathapie hau Kepenuopfü medo le, hau ketho le, puotou le, sidi voshüya, si. Mu Kepenuopfü nuneu u ze tuo. Sikecü la Kepenuopfü medo kedalie di puo die ze nu lhoushükecü nu puo nuneu u ze tuo. Kerüli u viete mu puo nuneu u ze tuo di, sidi puo die ze nu lhoulieyakecü ngulie. Ketholeshü u ngothorkecü, mia pete rei u zhapu chüshie hau pu phre mecie zo. Thie phrüwate, thekhrü huoyo shie phrü lakeshü, u la kesa latayakecü, u rüchü kesa latayakecü. Kepenuopfüe hamhie di themia nu le, mu puo nu doko, hako pesishü bayakecü, nie pepishü, u khruohishü bayakecü, u bu sidi keviu kedalieyakecü, sü ngulie. Mu thie kimhie di kepele nu thalieta, thie kimhie di die ze nu lhoulieta, keshü ki, puo thuo Ketholeshü si setakecü rei, morei cikinu puo kepele sede kezhü nuoyo zorei, Kepenuopfü die hanu thalie morosuokecü hau bu u chatha morokesuo. Sü metsü mecie di, Ibriko 4:12 nu pushü. Sidi 13 nu, a mha hako pete meho ba zo. Si, a thenie hako pete pepituo, a mhi se hako pete meho ba zo. Sidi Kepenuopfü pushü. Die hau pejoketuo die rei mo nhie, derei Kepenuopfü puo kepelemiako rüguo bakecü, sikecü die puo nhie kecü, le ba. Kerüli sikecü ki, ue kijü nu sü u pie kekrei phre, kehouki puo rese di, sie to shierei le kenjükecü tei ze keseya mecie. Huoki puo thie u nou kemezhie tha rei sodu, thenu kerü ngu laliekecü tei ze keseya mecie. Derei kerüli ketho we Kepenuopfü kinu voryakecü. Kepenuopfü meholietakecü sie u khruohipie, kepele mu die ze nunu sü u vie chülieyakecü. Ibriko leshü nu se puo sedeu nu la voshücie keshü uko hau keze rükrashünyü ba we. Kepelemia, Ibriko leshü nu kepelemiako bu rürei la voshücie ikeshü. Thie uko bu rei rürei la vo u sedeu meho morokesuo tei puo rei ta mo ki shi kecü rei le ba mu se kepelemiako rei chieshüya. Rürei se u kepele puo sedeu meho lakeshü, we Jisu Khrista liepie u vie chükelie teisozha sünhie rükra lakeshü, tei puo vor uko tso bata mo ki shi. Khrista u kelakelie dzeu rükra lakeshü. Mu sünunu kerüli ngulie vikecü, mu sü kerüli bakecü, sü keze rükrashünyü ba. Therie nu a ki vorlie, tsali hau se di puo sede thakie puo chüshü. Khrista geinu rübei kerüli nguliekecü zolie, süla Khrista kerüliu pfhüliecie di tsali zokeshüu we, no keviraya we, kepelemiako ki pu mu pu lakecü, puo sie uko vorketuoko, thie uko se keli bakecüko ki rei pu bakecü, kerüli Kepenuopfü ki vorliecie kecü sürei ngulie. Thedze rünyü siyakecü puo zo, derei, thedze yopuo uko rükra kesashü di puo thela chülie nyü ba. A ruopfü vi ba zo, tsali hau, Horatio Spafford themia hau zoshü. Khor di verse kerieu ro puo puo kelhou nu thenu kesuo tei puo ze kesekecü la sü zo perieshü, sidi süsie nu die kekreiko, verse kekreiko se di ba lashükecü ngulie. Horatio Spafford ro kepele nu puo neiyakecümia puo. Mu puoe vacation, kerüli tei puo nu puo kikru ze rüvetuo, sidi puo kikru dojülie, sidi uko bu ru nu, uko keze di ru nunu rüvetuo di uko dojülie. Puo nuo thenumia die, puo kinumia sie puo sa, derei puoe puo mhatho, cie mu cie mhatho puo vorta shi, sidi puoe puo tuolie reta, süla puo kinumia mu puo nuonuo dieko ketseshüwa, sidi puo a nuo sie zo di a süsieu ru ze di ta la vortuo ho, sidi uko ketseshüwakecü ngu. Uko vozhükecü ki uko ru puo dzü rüpfhü ze kese, sidi uko ru, puo nuonuoko tupfütuokecü ru rületa, puo nuo thenu dieko sie phreta, puo kimia rheilie. Puo thedze shiliekecü ki puorei rükrei puo dojülie, sidi ru kekreiu nu pfülie di ta vo mu puo nuonuoko rületakecü, sietakecü thechüu nu voliekecü ki ru captain nu puo kieshü, sidi thechü hanunu n nuonuoko puotei vote le, sidi thechüu puo bu sinyü di puo ki pushükecü ki puo kebalie di, uko a ruopfü vi ba zokecü verse kerieu sü thushü shi. Kekra die nu ro, puo tsau rei hau chü zü me hau, pu rükuo zü mhie ta derei, thenu kesuo nu, dzü rüpfhü mhie, dzü rüpfhü sü va puo vorwa di tsitaya mo, dzü rüpfhü sü vor zü, rüso se di, sidi ta si vor bayakecü mhie, thenu kesuo, dzü rüpfhü mhie di vor zo, sidi puoe sü se di puo tsali nu thushü zü ngulie. Derei Kepenuopfü gei nune sü kerü nu dzükru mhie di vor a huelie, sikecü puo rhei puo nunu puoe pushükecü, vor di verse kerie, verse hayo ha kerietho hayo ha puo vor di ru nu thechü sünu ba di puo nuonuoko rükra di thushü zü ngulie. Themia puo kelhou nu mehoshü zü sie rethorkecü puo nuonuo dieko puo kekhriethoko pete khunhie puo nunu puo ze kekhota zü ngu. Puo la rethor zokecü la dzü rüpfhü thenu kerüli ngulie retakecü mhie, sidi dzü rüpfhü puo mhie te le. Mhakipuorei thalie mo, kereu, a nu kemezhiekecüu, a pieu, rethor te le, sidi puoe pushü. Derei Khrista mehokelie ki, sünu, nuneu kru la vorkecü, nuneu la vor di puo rüguolie zü, sizüla a ruopfüu vi ba zo le, sidi puoe sü se zhapu chü lashü zü ngulie. Kerüli hau kepelemia pete vie. Jisu Khrista pie u kelakelieu chülieketamia pete viekecü. Mu kechachie, kerüli hau kechachie vie puo kecü. Sü kephrashü, Ukepenuopfü phrakeshü kerüliu idi Ibriko leshü nu rei thie Kepenuopfü die nunu uko chü pekuoshüwe. Thie, puotei kevitho-u thie te shi hau n la mu a la. Rünuo Kepenuopfü phi nu la vor di, u kepele nu, mu die ze nu, lhou lashükhe, u kepele sedeu rükra lashükhe, mu kepele hau, kerüli hau pie u vie chülie di, kerüli hau pie u vie chülie di, u kelhou nu Kepenuopfü zhapu mu puo zayie chükhe kecü se kepelemiako chieshüyawe. Kepenuopfü die hako la, Kepenuopfü thezieya, Kepenuopfü bu japie thie kerünyümia pete tsücie. Niepuu die puoma kere tsüko la Kepenuopfü pezie siro uko kepethapfü pezie we. Niepuu bu vorketuo teiko nu rei puo kelhou se mia la theja chü siro puo lietho geinu mia kekra bu Niepuu sisakelie chücie kecü u kecha mu u kemengu we. Uko keze di tsali puo sa chüpie Niepuu tshelietuo, tsali khu 231, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Jisu lie chüliecie, we Jisu lie mia phre, u Niepuu chako nu, puo sie medzilie khe, u Niepuu die nunu, u kekuo ngulie di, mha kehoupuo pie rei, mese rei sa. Tsiedo kerüsuo tei hau nu nie nei shie di share zhapu chükeshüko, mu ler nie ba nu ba di Niepuu zhapu chükeshü pete pezie we, zhapu pete geinu Kepenuopfü bu zayie chükelie chücie. Thela nu uko pete keze kecha chülietuo, tsiedo Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu thezielie, u nounyü kebako rei se Niepuu ze kerüchülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Kechachie mu kechachie rhei tuoyakezha Kepenuopfü, no tsiedo hieko khrie, hieko ngumezhie shü, hieko bu tsiedo rei n kinu a Niepuu, no hieko kekhrieko, no japie hieko tsükeshü, n nuo Jisu Khrista geinu hieko bu a Niepuu, kepele siedze kemerü ngukelie, hieko bu tsiedo rei n kekhrieko, a Niepuu rükra kesakelieko la kethezie pie n tsüya. Hieko thie a Niepuu hieko nu khrü re tuotayakecü, n die ze kelhou nu lhoulie mo di thie n kerüli ketho ngulie mo tuotayakezhako la, hieko kejo vashücie, derei hieko bu n medo nu tuolie thie n die nu, hieko chathakeshü, hieko khrokeshü, hieko bu süko le di, a Niepuu n die ze n medo nu tuolieketuo, no hieko khro mu hieko ngumezhie shükelie chücie. Kekhrie kemesa hieko Puo Jihova, no tsiedo hieko bu keze di, a Niepuu n ketho kerhei die phrükecüko nu, tsali kechüko nu, siro puorhei kekreikecü nunu n zhapu chükelieko la n pezie, no hieko donu ba di japie hieko tsüshükecü, hieko bu a Niepuu, hieko ruopfümiau chü kesalie di, thechü hanunu pakecü no japie hieko tsü mu hieko khroshükelie chücie. Tsiedo ler di a Niepuu u ba nu ba di n zhapu chükeshüko rei pete pezie, no n thuo japie mia puopuo kecü tsücie. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo teiso kevi pie hieko tsü, hieko bu ler di n phi nunu n rüsuokelieko la kethezie pie n tsüya. A Niepuu no tsiedo n die nunu hieko rüchü kesakeshü, hieko bu a Niepuu hieko kepele, n ze kesekelie süko hieko sie petie lakeshüko la kethezie pie n tsüya we. No hieko khroshü di hieko bu n kinu, a Niepuu kerüli ketho ngulieketuo no hieko khroshücie. Hieko thachüthorkecü la, n dieko va jo tuotaya, chü ze tsi ze tsolie motaya mu, no hieko ngumezhie di hieko chü pekuoshücie. Hieko tsiedo a Niepuu n phi nu lerkecü, hieko keneiko rei se di n phi nu ler, no hieko keneiko rei chü pekrashü mu, hieko keneiko geinu zayie chülie. Siro mia huo u pie re di n phi nu lerkecümia bu shierei, n geinu rübei kerüli mu a Niepuu hieko pie chü perüshüyakezha, no zokecü rükralie di, thenu kerü ngulie, n kinu kethepfu ngulie di, tuo prakeliemia chücie. Hieko tsiedo a Niepuu n zapu chükelie, n rüsuokelieko la kethezie pie n tsüya. Haidi hieko kekho cha hie tse nu kevo, n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen.